Hnub no yog ib hnub tshwj xeeb yuav los ua tsaug rau ntawm leej nam txuj kev hlub yog Mother's Day. Kuv zoo sab kws yuav lug hab peb lug ua tsaug rau leej nam, kws peb suav dlawg cov leej nam kws leej twg los yog cov kws yog leej nam kws tseem muaj txuj sa nyob rau huv nruab qab ntuj khwb nws hab cov leej nam kws mus twb mus nrug Vaajtswv nyob lawm los peb ua mej suav dlawg tsaug. Hnub no yog ib hnub tshwj xeeb, lug hov ntawm has tas yog leej nam hnub. Txawm has tas kws peb txawm has tau lug zoo los peb suav dlawg yuav has tau lug tsis yog los thov kom peb cov leej nam zaam lub txim hab ho sau ntawv tuaj peb mam sib khu sib qha, has kuas tau lug mog lug muas ua hu peb leej nam lub sab. Peb ua mej suav dlawg tsaug kws mej tau yug lug tau peb hab tu peb lub hlub lug nyob rau lub nplaj teb hov ntawm no. Peb tsis muaj ib yam dab tsi es yuav lug pauj tau peb leej nam tej txaj ntsig kws yug lug tu peb lub hlub, ciaj cuab ciaj yig, ciaj nom ciaj tswv, tau dlej num zoo ua, kawm txuj kawm ci, hab nyob rau lub teb chaws vam meej hab lub teb chaws kuv tseem nyob tom qaab los yog peb leej nam lub tswv yim hab muab txuj sa lug pauv yug peb suav dlawg lug nyob lub nplaj teb no, peb ua mej suav dlawg tsaug. Peb leej nam kws thu txuj kev txom nyem, txuj kev tau zoo, txuj kev khwv, kws lug tu peb puag thaum peb tseem yau lug lub hlub. Tej sij hawm hov ntawd puav leej yog sij hawm nyiaj kub, sij hawm muaj nuj nqes rua peb suav dlawg hab rua peb leej nam leej txiv. Peb zoo sab kawg le, peb ua mej suav dlawg tsaug. Mej yog ib leej nam kws muaj lub hwj chim, yog leej nam kws lug qhuab qha peb txuj kev kawm ntaub kawm ntawv, yog leej nam kws lug qhuab qha kuas peb muaj lub peev xwm, lug qhuab qha kuas peb muaj txuj kev nquag es tsis txhob nkeeg, lug qhuab qha rua peb tau txuj kev kws ncaj ncees, kuas tsis yog txuj kev kws plaub ntug. Mej yog leej nam kws muaj lub tswv yim, muaj lub laj lim plaab plaws, muaj lub sab ntsws zoo, kws tu peb lug lub hlub, peb hlub mej kawg le. Hnub no peb lug hlub lug, peb lug nyob rau lub nplaj teb hov ntawm no, peb tsis muaj ib yam dab tsi yuav lug pauj tau tej txaj ntsig hov ntawm peb leej nam tej koob moov tej txaj ntsig kws mej muab pub rau peb. Txawm le ntawd los peb yeej xav has tas peb leej nam yuav zaam txim pub rau peb suav dlawg. Kuv tseem ncu tau muaj ib hnub kuv pum kuv ib tug ntxhais naj nub lug seev has tas yog kuv nam tseem nyob es tej pluag mov luj luj le nuav, ntshe kuv nam yuav lug qha es kuv thiaj li paub pib hab kuv thiaj li paub ua pluag mov no lug rau peb suav dlawg noj. Muaj ib zag kuv tseem pum kuv ib tug nyab taab tom nab ris tsho yuav moog has tshoob kuv tus nyab. Kuv xaav txug nwg nam tas yog kuv nam tseem nyob, ntshe kuv nam yuav khu ris tsho rau kuv nab khov kho, es yuav moog ua tej hauj lwm nuav kuas tab lug. Tej yaam pab vaj, tej yaam zoo le nuav yog lug qha rua peb has tas leej nam yeej muaj txaj ntsig kawg le le. Leej nam yog lub ntuj hab dlaim av, leej nam yog lub ntuj hab lub txaj ntsig, leej nam yog lub tswv yim hab lub hwj chim. Thaum tsis muaj leej nam lawm, peb nyob ua khaab ua khuav yam li tus noog, me nyuam noog kuj tsis muaj lub zes, tsis pum qab mus qhov twg. Peb leej nam yog peb thooj kub, peb leej nam yog peb lub hnab nyiaj, peb leej nam yog peb txhua tsav. Peb hlub peb leej nam. Txawm has tas peb ib leeg nyob ib ntxees ntuj, ib leeg nyob ib lub teb chaws lawm los peb tseem ncu ntsoov, hab ncu quas ntsoov tas peb nam nyob qhov twg, peb nam yog leej twg, hnub no peb nam nyob li cas, hab hnub no peb nam tshaib plab, hnub no peb nam tau zaub mov noj, peb ncu ntsoov li ntawd. Kuv tseem ncu tau muaj ib zag kuv ib tug phooj ywg has rau kuv has tas, thaum peb nyob pem toj sab mas peb txom nyem kawg li li, tsis muaj laj teb ntu lus ua, peb nyob li xwb mas peb txom txom nyem. Mas yog kuv nam tuab leeg xwb, kuv nam mus dle tej nyuag nplooj tsawb, xawb tej nyuag zaub, es coj los mus muag, es tau kis puas nyiaj coj mus yuav mov rau peb noj, es peb txhaj luj hlub. Yog tsis muaj kuv nam, ces ntshe peb twb tsis luj hlub. Yeah, sure, yeej muaj tseeb li ntawd. Ua ib tug tuab neeg nyob lub nplaj teb ntawm no, yog koj tsis muaj leej nam, koj yeej tsis lam muaj txuj sa yuav los mus nyob ntev, hab yuav tsis muaj txuj sa yuav los mus nyob zoo ib yam li luag. Tuab neeg yuav ntshai koj, tuab neeg yuav ntshaw koj, tuab neeg yuav muab koj saib txim txaj, hab tuab neeg yuav muab koj saib tsis tsim txaj. Tej hov ntawd yog lus los ntawm yus leej nam. Yog yus tsis muaj leej nam lawm, luag yuav muab yus saib tsis tsim txaj. Leej nam yog tus qhuab qha yus, leej nam yog tus kws ua rau kuv yuav muaj hwj chim. Yes, leej txiv yeej muaj benefit tuab yam nkaus, tab leej txiv tsis tau muaj ib qho dlej num kws yuav raug lus mus develop ntau npaum nkaus li leej nam. Me ncu ntsoov has tas leej nam yog ib tug kws suab mej rau huv leej nam lub plaab tau cuaj lub hlis. Leej nam mus txug hov twg mej mus txug hov twg, leej nam ua dab tsi mej ua dab tsi, leej nam noj dab tsi mej noj dab tsi. Mej nam yog tus zoo li hov ntawd. Las caj li hov ntawd lus los yus nam, yus nam yus lus, ces yus yus lus ces yus nam tseem tau tu yus li kws 10 tawm lub xyoo, yus mam li luj hlub, mam mus kawm ntaub kawm ntawv, ces 20 xyoo tej ntawd yus mam mus ua yus lub neej, leej nam tu yus npaum li ob lub xyoo. Tus dlaag tus zug, leej nam yeej muab tus dlaag tus zug hab nws txuj sa tag nrho rau yus. Leej nam hlub yus kawg li. Hnub no yog hnub tshwj xeeb, peb tsis pum qab yuav muab ib yam dab tsi lug pub rau peb nam. Peb tsis muaj ib yam dab tsi yuav lug mus has ib lo lus qab zib los ib yam dab tsi rau peb nam. Es peb, tus peb nam kws nrug peb nyob hab peb nam kws nyob ze peb ces peb coj mus noj ib pluag nyuag mov, has tas pluag mov no yog ib pluag mov ncu txug leej nam hnub tshwj xeeb. Tab sis yog cov kws peb nam nyob dleb dleb, ib leeg nyob ib ntxees ntuj, ces peb yuav tsis pum qab has li cas. Tab sis peb xaa peb txuj lug nrug huab nrug cua lug has tas Happy Mother's Day. Nyob zoo leej nam hnub, peb tsuas has tau li ntawd xwb. Peb mam li paab thov Vaajtswv pub rau peb leej nam txhua leej txhua tug, ua Vaajtswv qheb lub rooj ntug, hab Vaajtswv nchuav tej koob moov lug rau peb leej nam, ua peb leej nam nyob ntev ntev los quas nkoog, ua peb nam mus quas taag ib txhab ib txhis. Peb txawm tuaj nyob rau ib rooj ntuj ho no los peb lub sab lub ntsws yeej tseem xaav ntxoov nroov txug peb nam kws tseem nyob rau sab ntuj qab. Peb hlub peb nas kawg li. Es peb cov me nyuam kws tseem muaj nam muaj txiv, es tseem muaj leej nav khov kho, peb rau sab ntso hlub peb nam. Peb yeej paub hais tias peb nam yog lub ntuj hab dlaim av, peb nam yog peb txuj sa, peb nam yog peb pob kub hab pob nyiaj. Es txawm tas peb tus quas puj quas yawg tsis hlub peb nam peb txiv los tus quas puj quas yawg ho ntawm no peb yuav tau ntau zag, tab sis peb leej nav tuab zag xwb. Peb leej nam hab leej txiv tsuas lug ua yus nam yus txiv tuab zag xwb. Yus muaj peev xwm hlub yus nam yus txiv, plov meej rau lub nplaj teb hab plov meej rau yus tus quas puj hab quas yawg tas kuv hlub kuv nam kuv txiv npaum li no hab kuv hlub koj nam koj txiv npaum li no. Es peb yuav tsum xab dees txuj kev hlub, peb yuav tsum paub txuj kev khaub lub leb nav thwm peb leej nam leej txiv. Tsis taag li hov xwb, thaum peb tseem kawm ntawv mas nais khu qha peb has tas leej nam hab leej txiv hab peb tus nais khu mas peb hlub puas sij npaug quas zog. Lam caj li hov kuv ho lug nyeem mus Vaj Lug Kub mas Vaajtswv has li no tas, yog koj yuav hlub Vaajtswv mas koj hlub puas kaw sab kaw ntsws kaw plaab kaw plawv, kaw dlaag kaw zug. Yes, peb yeej hlub Vaajtswv li ntawd. Yog peb hlub Vaajtswv li ntawd ces yog peb hlub peb nam puas kaw plaab kaw plawv, kaw dlaag kaw zug, hab kaw ib puas tsav yaam mus peb lub sab lub ntsws. Yog peb hlub peb nam li hov ces peb yog hlub Vaajtswv npaum li hov ntawd. Peb ua kuas lawv cuag Vaajtswv lug lug, peb hlub peb nam puas kaw plaab kaw plawv, kaw dlaag kaw zug, kaw tag nrho yus tej lub txuj sa txuj zug, yog peb hlub peb nam. Qhov tseem ceeb tshaj plaws ces leej nav yog lub ntuj hab dlaim av, peb tsum hlub peb nam.